Malta kong sanang ko, kung na kong sanang Malta tayo na kuno ne. Ay ko ekta, yang ekta. Yang kong ne. Mo hai te kong sa tong hai ma tong se. Yang para to yang para. Thì cái đồ này có sử dụng nó là phải sát ra để bán tiền là phải ta để ra para para হেডে দরদে থাকলা ও হ্যাঁ नों सागोना बेखाने अरे सागरे ए रे रे Big churi gale te pute gale. हम पीछे से गाब yang arti sakane ngo ya ban अरे रा ए वाटे पिया अरे जरा punya perubahan tahun kan tahun ini sengit tengok hai tengok tu ne saya kono jalan cuma udah kalau itu sebenarnya para mong tang kena Sin mo kai para ni ngai to harung tok se ak layo. toncet ka Konsep kai iko perbuatan se di 11 ta. bolong bisik lem Mo kai itu lah sikar. nomo tina mo pingo yakrai nomo cho hon bo thane cho baka Mo kai to iko sini mo sungai ji na hai te no sung para ki ji para na snam lai himnai ta mo asta main road si rom ya tong mo taw bujika. Ngai mo tini bai tha ka. Sungai ji bas nam phayo usuk bos snam phayo ngai sung local simi bus ka ham kai snam manai ba. Ngai ponche ro bo chu bai ya ge wa ke bo chu ba nai kroi. Ngai kai tini kai iko sini raja mo tha nei sikla bodol him tong nai rok iko chuno chu ba phaina phai ka ta harung tong se phaina. je no je mo thara so hon bong tam jingko ko ko jam so Sung khai to ko ko sanam sung bol no belai khla khna hambai tei raja maharaj na bo chung hambai maja no go mo hai kai chu ba phaima bagai ngai sin mo ta lama krei por krei ngai chung mo tabuk और वो जहाते लामा उनानी जहाते उजाय जनि ता पुर उनानी का हम उनानी सरक उनानी थन जङा बो सानो mo age jese lai thama sarkar ke no onana figara monti emela ra के बनाइ फैनाय करि पंचायत ने गरो खाय सेक्रेटारि खना राखिया वाइ सावै सुन नाइ फैपा न नाइस मिथांग कोनो सानाय दा बरा सालां पाम बिको कोतास खाइपेयाब्ला इको तासा जरा इको मक के बाइ के जिंसि इको ताक सनामनाय तंगा नांगो बाइ थांगा उसिकांगो चेरै खलक चाइ इको पुर तै बाइ कालाय फैगा देंगाय गरम सा बाइ इको थेस थैलायका म बरक सेंमालो हाबलायसि bolong video kon ke goro faina fe kuna नाइ फैयाको gana ta bolong video no tam ko ko sanung ngai bol no chung ko kusana mu sma khai chung ang sai chung ya sini harung tok se 30 poribar tong 30 poribar moto tongta chung mo tabok chung norok bai chung bai khlai ta raja mo tha norok ta chuba phainai borok bai khai gedalai na chung chung ta ora cd box karbalok snamai boinaron haikai no chung himnan musungta oro chung simia omo phayo boi pholokarni hoite nini athuk tisa hoite nini yang bana khaura mojoto no lama main road chai tong yang thai boi bai bai phailai ego ta kha op sing ma tong mo chung simi himnaya palo himano yang chai palo sarkar mo lama ekta main road khabjak tong ke tam ni policha ang hangkai to ani bung hangkai prosinjit debrama hangkai ang tabuk bortomano purbotokke edisi village ni chairman hangkai ini ojaga phaimani karon hangkai kaisa ani area wa harung toksia a jaga wa kaisa jaijo bridge bai thangka hangkai bai thangmani poriwo ano kaisa information dikha oroni local ni borok hangkai ang phai কয়েকজন বরক তুই নাইফিকা নাইফেনি বিসিঙ্গ সত্য গঠন বাইজাক নুখা হangkai nungmani bisingo ani purbotokke ni Tripura Mathani team leader jong tuya kunoi jong tine jaga sam khailai jongo jong mono khaibo success kai no kalang thanai hangkai jong ora nukjago chini o jaga kaisa thanai to onek sarkar chawi thangka haipano bungni mo lama khaijak gya mane onek gong tongo kalaijak bini helai abani bagino mane jong tine o jaga phai jongbo jototuku mansak jong rang puisa chubai me phano chini yak bai chubai mano hini jong tabuk yak bai baksa hakot khuro baksa bufang tano omo haikeno mane jong chubasu khai tongyo
te bolok ni video no khane tam kokno kazam bolok ni video sehemna ba koine musungo mane jahate chini mo kuna kuni borok no chini paharo to kuna kuni ono borok bisi bango ngai chini jara na kitti prasa hinjang nai rok belekino osibida rok klaijak baksa baksa tuima ningya lama mahimya bridge baijak tei omo haikeno kuna kuni onek nugya borok ba chini senior leaders rok bo baksa saimi rok botong na bosung no jototuku chesta khai chung khobor inai tei video no ba koijo mane mono phai nai sidi kalba rok khano system kaisa khai dinani bagi koijo ta